Merhaba arkadaşlar. Biz sizden kamyon tarif ediyoruz. Onun adı neydi? Fantastic. O elindekinin adı ne? Tornavida. Tornavida orada. O neydi? Vinç. Annem Anne, tornavida masanın üstündeymiş. Onu buldum ben. Burada eksik. Nerede? Evet. Burada. Sonra sen biz buraya Neydi o? Cıvata mı? Cıvata. Çikolata. Tamirci mi oldun sen? Hı hı. Hı hı. Aferin sana. Bundan diyoruz. Hı hı. Diğerini de yapacak mısın? Ne seni? Hoppa. Çok güzel. Oldu. Tebrik ederim. Çok güzel oldu. Elinize sağlık. Şimdi de bunu böyle çevireceğim. Hadi bay bay yap.